Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center. I ding wa da kyrwoh da wa yoh tyrkhei bha ynne i miet da kop i hajan ka yung krehkaam ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills Shillong. Katkam ka khubor wa da yoh lum, da pyntip wa i ding da bam i ya ka yung krehkaam yong ki muktiar ka Shillong Bar Association, kawa em hajan ka yung bichar u District and Session Judge yong ka East Khasi Hills. Ini i kop ding da sdang wow yoh heipor kamwa 10 baje i miet. Ya i daw wa jia ini wa lada em kiwa mynsoo ne kiwa khlad na ini wa jia, ym pu tip. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.